Nan dam cio hna maw? Lungli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 vaute ni 21 zinglei thawngchimnak kan rak thok ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Coci ah khualtlawng phurtu mawṭaw bom hmanhmi pah sualnak in minung pathum an liam, pahnih hliam an tuar. Laiza pawng ralzaam camp inn 30 leng a kaang timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Nikhat chungah Mindat Matupi khuakar sac raltuknak vanlawng nih voiruk bom a thlak. March ni 33 zan suimilam 8 le minute 30 ah Mindat le Matupi khuakar mengtung 9 le 14 karlak ah nikhat chung lawngah sac raltuknak vanlawng nih voiruk bom a thlak pinah hriamngan in voi 33 hrawng ralhrang nih an kah hna. March ni 16 zanlei suimilam 4 le minute 30 ah Pakhuku lei in motor 85 Mindat lei ah a rak kaimi hna cu CDF Mindat nih lampi ah bomb hmun 20 ah an puahhnawh hna i ralhrang lei a thimi fiang in theih khawh an si rih lo. Hi chungah ralhrang lei motor pahnih aa rawk. Motor 35 renglo cu aa rawkmi motor phurh pah in March ni 18 zinglei suimilam 8 le minute 30 ah Cohṭhuh khua lei ah an kir ṭhan caah Mindat le Cohṭhuh motor lampi cu hman ṭhan khawh a si cang tiah CDF Mindat nih March ni 19 ah thanhca an chuah. Ramchung thawng. Coci ah khualtlawng phurtu motor bom hmanhmi pah sualnak minung pathum an liam, pahnih hliam an tuar. March ni 20 zinglei sang ah Paku ramṭhen Hnianglepin pengkomh Coci khuapi ah khualtlawng motor bom hmanhmi pah sualnak in minung pathum an liam pinah pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Khualtlawng mipi nih an i citmi Uinjadana motor hi Coci in Nettan kun a kal lio ah Hniangkung hlei donhmi pawngah bom hmanhmi pah sualnak in a puah keh hi a si tiah kan theih. Nunnak a liammi hna Mah Wen Min U Han Tha le U Ci Lun hna hi an ruak zong zoh ngam an si lo tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hliamtuarmi pahnih motor mawngtu U Ning Kok le Miah Miah Su hna cu sii-inn ah rianrang in kalpi an si tiah theih a si. Laiza pawng ralzaam camp inn 30 leng a kaang. Kachin ramkulh KIO hriamtlai uknak hmunhma Zezang ralzaam camp ah meikanghnak a chuak i inn 30 renglo a kaang tiah tualchung hriamtlai KIO nih theihternak an tuah. March ni 19 zanlei suimilam 3 le minute 45 tluk ah meikanghnak a chuah hi a si. Zezang ralzaam camp kanghnak ruangah chungkhar 37 minung 178 nih harsatnak an tuar tiah an langhter. Zezang ralzaam camp hi 2011 kum in KIA le sac ralhrang kahdohnak ruangah an tlaknak hmunhma a si tiah theih a si. Sittwe ah motor le ke pathum ngei tungbing pah sualnak a chuak pathum hliam an tuar. March ni 19 zanlei suimilam 4 tluk ah Rakhine ramṭhen Sittwe ah vawlei phur motor le ke pathum ngei pah sualnak a chuak minung pathum hliam an tuar tiah theih a si. Tungbing mawngtu hi a hmailei ah a tang i a chuah khawh lo caah meithattu phu he fonh in kan va bawmh hna. Hliamtuar minung pathum an si tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tungbing mawngtu le a chung i aa citmi pahnih hna cu hliamfak an tuar caah Sittwe sii-inn ah tlikpi colh an si i atu cu an dirhmun aa ning ngai cang tiah Suyong Maihta Foundation nih an langhter. YBS motor i pahter ding in voithum tiang nunnak lak aa timmi pa sii-inn a phan. March ni 19 ah Yangkung khuapi Ciminṭam motor lampi ah YBS pahter ding in voithum tiang nunnak lak aa timmi pa cu chiatṭhat bu zohkhenhtu bu nih thi loin sii-inn ah an kalpi tiah theih a si. Zungkhan kan ṭhut lio ah YBS motor nih a pah tiah sangmi hna nih thawng an kan thanh i a nunnak caah kan bawmh hi a si. Mah lio ah kan hnulei in minung pakhat nih motor pathum zong an kham cang hna ruangah kan lunghring i video kan lak. A nunnak cu a liam hraw lo. A kehlei cal ah hliamhma fak a tuar. Cucaah thawng kan rak in thanh hna tiah chiatṭhat zohkhenhtu bu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A nunnak a himnak ding caah sii-inn ah kan kalpi. A lung a fim tuk rih lo caah a chungkhar zong pehtlaihnak kan tuah kho rih hna lo. Ka thi cang maw tiah a kan hal peng tiah a cunglei upa nih a chim. Dimosu peng kahdohnak ah sac ralhrang ruak pathum an char, hriamthil zong an lak. Kaya ramkulh Demosu peng nichuahlei tlang in hnulei a kirmi sac ralhrang kah an ton caah ralhrang ruak pathum le hriamthil cheukhat zong kan lak chih tiah KNDF Battalion pakua in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 19 zinglei suimilam pali tluk ah Demosu peng tlang pakhat in a rak kirmi sac ralhrang pawl an kir lei ah KA, KNDF nih suimilam pahnih tluk chung an kah hna i sac ralhrang ruak pathum, MA1 meithal pahnih, bomb 22, RPG-7, RPG-6, kuan bawm pakua, G3 kuan, 596 le kuan dang tampi hna zong kan lak chih tiah an langhter. Hnulei an kir lai ti kan theih cia caah hmun hnih ah i ṭhen in kan kah hna caah Dawkhami lei ah rallam an sial ṭhan tiah KNDF pakua in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tamu peng kahdohnak ah ABSDF minung pakhat a nunnak a liam. March ni 17 ah Sky ramṭhen Tamu peng Kuntawng khuachung ah sac ralhrang le tualchung hriamtlai karlak ah kahdohnak a chuak i ABSDF battalion panga ṭekkhuai pakhat in ralkap Ne Aung kum 20 a nunnak a liam tiah theih a si. March ni 18 ah a ruak vui a si. Dothlennak kum hnih chungah Tamu pengkomh mipi hriamtlai in pasalṭha minung 16 nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang tiah theih a si. Phakhat khua kahdohnak ah sac ralhrang pathum le mipi lei paruk an thi. March ni 18 zan suimilam paruk tluk ah Phakanh peng Lawngkhing khua ah tualchung PDF, KIA ṭangṭi phu le sac ralhrang karah kahdohnak a chuah caah ralhrang lei pathum an thi i khuami minung paruk an nunnak a liam ve tiah kan theih. Hi kahdohnak chungah ralhrang pathum an thih caah ralhrang lei nih khuachung lei cu hriamngan kah thlorh in an kah i Khuami minung pasarih hliam an pu. Hliam a pumi chungah minung paruk cu March ni 19 ah an nunnak a liam. Khuami a thimi hi pa pali, nu pakhat le ngakchia pakhat an si. Ralhrang nih zei ṭuanvo hmanh an la hna lo tiah khuami pakhat nih a chim. Kahdohnak an tuahnak hmun hi ralhrang nih biatak tein an humhaknak hmun pakhat zong a si i khuami luhchuahnak kongah harnak an tonnak bik hmun zong a si. KIA le PDF hna cu a himnak hmun an phan ṭhan cang tiah kan theih. Ramleng thawng. North Korea hrocernak a fah lio caan ah US le Japan phone in training an tuah. March ni 20 ah Tokyo khuapi ah North Korea hrocernak a san lio caan ah US le Japan ralkap nih phone in ralkap training an tuah tiah theih a si. Kap nih phone ralkap training ah hin Japanese Air Force in F-15 fighter pahra, American B-1 bomber, F-16 fighter jet zong an i tel tiah an langhter. Hi pinah kap hnih fonh ralkap hna nih hin kahdohnak lawng missile tracking thilri thuammi he training an ngei tiah theih a si. Japan venhimnak phu nih Japan le ram venhimnak ding caah tiin atu bantuk fonh training hi kan tuahnak a si tiah Japan vuanci zung nih an langhter. March ni 16 i North Korea nih missile ṭhetnak a tuah hnu ah US le Japan fonh in ralkap training an tuah hi a si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.